On see võidumarss või on see leinamarss? No ei, mis leinast te siin räägite? Rüütel võidab. Ülekaalukalt. Ärge lootkegi mitte. Aga miks te arvate, et ma olen seda siin loodan? Te olete sellise näoga täpselt nagu Ilvese toetaja. Neid on nii vähe, Ilvese toetajad, et nad eristab kohe tänava pildist teistest ära. Marss ise oli igati suurejooneline.